أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على نبيه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات قبائح أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. اللهم علمنا ما ينفعنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къардашларым, аввал башлап Аллагьу Таала макътавлар болсун. Аллагьу Таала бизин бусурманлардан этип яратгъаны саялы, лап да сыйлы умметден этген саялы Аллагьгъа макътавлар болсун, я Аллагь. Аллагьу Таала макътавлар болсун, Аллагьу Таала бизин кёп тюрлю-тюрлю сынавлардан тайдыртгъан саялы. Аллагьгъа макътавлар болсун, Аллагьу Таала бизге савлукъ, саламатлыкъ бергени саялы, парахатлыкъ берген саялы ва биз гёрюп турагъан эркин имканлыкълар берген саялы Аллагьгъа макътавлар болсун, я Аллагь. Аллагьу Таала дюньядан гетгенлени гюнагьларын гечсин, я Аллагь. Къыйынлыкъгъа тутулгъанлар, балагьлагъа тутулгъанлагъа Аллагьу Таала сабурлугъун берсин, енгиллигин берсин, шолардан чыкъмакълыгъын тез этсин, я Аллагь. Аллагьу Таала бизге де тавфикъ берсин, къыйынлыкъдагъылагъа кёмек эте туруп, шоланы гьажатларын кюте туруп табылма Аллагь бизге де насип этсин, я Аллагь. Къардашларым, гьар бир бусурман адамгъа ойлашмагъа борч бола умметни гьакъындан, умметни гьайын этмеге, умметни къыйынлары саялы къарсаламагъа, умметни къайгъылары сени къайгъынг болмагъа герек, гьарибизни борчубуз шо. Гьарибиз, адам ойлашмагъа ярамай мен деп айтып. Адамгъа ойлашмагъа тюшмей, бусурман адамгъа уьюм деп айтып, тухумум деп айтып, юртум деп айтып, бу озокъда бары да по очереди гелеген затлар, гьар ким оланы гьайын этмеге герек. Амма тек бизин барыбызны да уллу къайгъыбыз болмагъа герек бусурман уммет. Бусурман уммет. Бусурман уммет неге бугюн бу сагьат булай къыйын гьалда? Неге бусурман уммет алгъа бармай? Неге бусурманлар бир-бирине эрише? Неге бусурманлар бирев-биревню англамай? Неге бир юртда яшайгъанлар, бир тилде сёйлейгенлер, бир къыблагъа багъып намаз къылагъанлар, бир Аллагьгъа инанагъанлар бир-бирин гёрген заманда гьакъ юрекден иржаймайлар? Неге бир-бирине гьакъ юрекден кёмек этмейлер? Шу гьар соравлар биз сорамагъа борчлубуз. Шогъар да жавап: биз оьзюбюзню аслубузну тас этгенбиз, оьзюбюзню динибиз башлангъан кюйню унутгъанбыз. Гьали Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам динни алып гелген заманында нече тюрлю гюнагьлар болгъан яйылып. Урламакъ, адам оьлтюрмек, зулму этмек, олардан барындан уллу ханчлагъа къуллукъ этмек, зина юрюлмек, ички ичилмек, бар гюнагь яйылгъан болгъан. Бар гюнагь яйылгъан болгъан. Аллагьу Таала не затман башлагъан динни? Шону хабарын къысгъача эсгерейим. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламгъа 40 йыл битгенче бираз алда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам янгыз турмагъа сюйген. Янгызлыкъны бек сюйген. Ва биз билебиз, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам анакъгъа гире болгъан, пещерагъа. Шонда гирип къала болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир-бирде бир гюн, бир-бирде уьч гюн, бир-бирде бир жума, бир-бирде бир ай шолай янгыз къала болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Не эте болгъан янгыз къалып? Ибрагьим пайхаммарны динине гёре Аллагьгъа къуллукъ эте болгъан, заманын кёбюсюн фикру эте болгъан, ойлаша болгъан Аллагьу Тааланы махлукъатларыны гьакъындан, Аллагьны къудратыны гючлюгюню гьакъындан, Аллагь гьар бир затны юрютеген кюйню гьакъындан ойлаша болгъан Расулуллагь алайгьиссалату вассалам. Бир гюн Жабрайыл малайик гелген Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны уьстюне. Бу хабарны барыгъыз да эшитгенсиз, амма тек биринчи магъа, сонг сизге эс тапдырыв. Жабрайыл малайик не этген Расулуллагь алайгьиссалату вассаламны? Барып къысгъан бек. Расулуллагь алайгьиссалату вассалам айта: «Мен муну гьали оьлемен деп ойлашгъан вакътиде йиберип къоя», — дей. Бир керен къысып йиберген, айтгъан не деп? «Икъра, оху», — деген. Расулуллагь алайгьиссалату вассалам жавап берип айтгъан: «ما أنا بقارئ, мен охуп болмайман», — деген. Расулуллагь алайгьиссалату вассалам охуп да, язып да билмейген кюйдеги Аллагьны гьикматы булан шолай пайхаммар болгъан. Бирдагъы бир керен къысып, Расулуллагь алайгьиссалату вассалам гьали оьлемен деген вакътиде йиберип къойгъан, дагъы да айтгъан: «اقرأ, оху», — деген. Расулуллагь алайгьиссалату вассалам айтгъан: «ما أنا بقارئ, охуп болмайман», — деген. Сонг бирдагъы бир керен къысгъан шолай, Расулуллагь алайгьиссалату вассалам къыйын болуп оьле тура, гьали оьлемен деген вакътисинде йиберген. Сонг айтгъан: «اقرأ باسم ربك الذي خلق». Оху Есинг, сени яратгъан Есингни аты булан деген. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтмагъан: «Мен охуп болмайман», — деп. О заман уже айтмагъан: «Мен охуп болмайман», — деп. Биринчи гезиклерде оху дейди, уьчюнчю гезик айтды: «Аллагьны аты булан оху», — деп. О заман Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Мен охуп болмайман», — деп айтмады. Неге? Аллагьны аты салынгъан кюйде арагъа. Биринчи Аллагьу Таала йиберген зат, шо да охумакъ, билимли болмакъ биринчи ерде. Билимли болмакъ Аллагь учун. Билимли болмакъ Аллагь учун. Аллагь учун, Аллагьны аты булан деген затны къошмагъан заманда Расулуллагь алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Мен охуп болмайман», — деген. Аллагьны атын къошгъан заманда Расулуллагь алайгьиссалату вассалам: «Мен охуп болмайман», — деген затны эсгермеген. Шу бизин аслубуз, къардашларым. Шу бизин биринчи буйрукъ. Гьали неге биринчи буйрукъ болмагъан ханчлагъа къуллукъ этмегиз деп? Неге биринчи буйрукъ болмагъан адам оьлтюрмегиз деп? Неге биринчи буйрукъ болмагъан ичмегиз? Биринчи буйрукъ болмагъан оьлтюрмегиз? Не учун? Неге тюгюл эсе де илму, илму деп айтагъан зат нюрдюр, къалгъан бары затны тайдыртагъан, къардашларым. Илму болгъан заманда, о да Аллагь учун болгъан заманда, къалгъан мушкилатланы, къалгъан проблемаланы илму тайдыртадыр. А илму болмайлы къалгъан бары затны уьстюнде ишлесек биз, олар кююне къалып тура. Гьар зат кююне къалып тура. О саялы гьар бир затда адамны илмусу болмагъа герек, къардашларым. Биз бир тамаша ойлашагъан адамлар болуп къалгъанбыз. Гьали гьарибиз къарайыкъ яшавубузгъа. Биз гьарибиз савдюгер юрютебиз. Гьарибиз къатын алабыз, яшланы тарбиялайбыз. Амма тек бир затгъа да охуп уьйренмейбиз. Бизин эсибизге гелеми, ожакъ илмусуз гетип бола деп? Гьали къараса, нече адам айрылып тура. Не учун айрыла адамлар? Илму ёкъ саялы. Яшлагъа тарбия бере аталар, аналар, оьзлени гьакъылы булан илму охумай, о яшлар да, биз гёрюп турабыз, нечик тарбиядадыр яшлар, неге? Илмусу ёкъ саялы. Биз англайгъан кюйде, машин гьайдап билмейген адам, машин гьайдап билмейген адам не газны, тормозну айырып болмай, не скоростгъа салып болмай. Шо адам, я, муну уьйренмесе де ярай деп алып, шо машинни трассагъа чыкъса гьайдамагъа, шо адам не эте машин булан? Шо машинни билмейген адам машин гьайдап чыкъмайгъанда йимик, бизин дин салгъан правила бар. Аллагьу Таала Къуранда айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقف ما ليس لك به علم». Сен оьзюнг илмунг ёкъ затны юрютме, оьзюнг билмейген затны башынга алма, дей Аллагьу Таала. Шо бизин динде правила. Биз адамлар булан нечик аралыкъ юрютме герекни билмейбиз. Охумагъанбыз, биз билебиз деп эсибизге геле. Шулай болмагъа герек, шулай тюз деп эсибизге геле, амма тек билмейбиз. Бусурманлар бири-бири булан аралыгъы нечик юрютме герекни билмейбиз. Шо затлар саялы биз барыбыз да артда къалып турабыз. Шо затлар саялы. Гьар бир яндан илму ёкълукъдан. Эгер бизин гьарибизни илмубуз да болгъан буса, шо да Аллагь учун болгъан буса, бусурманлар, биз математика нечик уьйрене, школадан тутуп яшлар, эки экини къошса дёрт болгъанны, шолай уьйрене болгъан бусакъ динибизни, гьарибиз Аллагь учун деген затны да салып, шу гьалиги бала бизин бусурманлагъа гелген болмажакъ эди, къардашлар. Болмажакъ эди. Мен бу бар затны не затгъа гелтирмек учун айтдым? Шу бусурманланы гьакъларыны гьакъындан сёйлеп тура гетген жума. Бу жума да шону гьакъындан сёйленежек. Шу биз проблемабыз бизин алышынмайгъанны, не юрт алгъа бармай, не дин алгъа бармай, шу зат бары да биз илмугъа тартылынмайгъан саялы. Расулуллагь алайгьиссалату вассаламгъа биринчи вагью гелген, «Икъра» деп, оху деп, биз буса охувну, динни билмекни къойгъанбыз. Биз, бусурманлар, Алгьамны тюз охуп болмайгъан кюйде, биз ёл ягъагъа къарасакъ, не билейим, оюн болгъан ерлеге къарасакъ, бар ерде биз кёпбюз. Мунда ёкъбуз, илму болагъан ерде ёкъбуз, дин уьйренеген ерде ёкъбуз. Сонг сюебиз ишлерибиз алгъа баргъанны. Олай болмай, олай болмай. Ишлери алгъа баргъанны сюеген адам, мисал учун, бир бизнес башлады, иши алгъа баргъанны сюе. О не эте, гече юхламай ятгъанча отчётларын яза, эртен тургъанда сразу барып, о ишлерин юрютмеге къарай, эртен нече турма герек буса тура, о ишлер алгъа юрюле, о ишлер бажарыла. Неге? О гьайын эте ону. Гьайын этмейген иш алгъа бармай, къардашларым. Динни гьакъында айтаман. Биз билмеге герекбиз гьар бир оьзюбюз юрютеген затланы. Гьар затда минимум, лап аз къадар илму бола, шону билмесек ярамай. Аллагьны танымакъда, Пайхаммарны танымакъда, саллаллагьу алайгьи ва саллам, башгъа пайхаммарланы танымакъда, алайгьимуссалату вассалам, намаз къылагъан кюйню билмек, сонг ораза тутагъан кюйню билмек, гьар бир затны билмек. Лап да аслу зат, лап да аслу зат — адам къылыкъланы билмек, адам башгъалар ман нечик аралыкъ юрютмекни билмек. Шу затланы бары адам билмеге герек. Шуланы билмесе, бизин жамаатлар, бусурман жамаатлар алгъа бармай. Алгъа бармай. Бизин динибиз тизилген илмуда, биз шо илмуну ташласакъ, бизин ишлер алгъа бармай. О саялы шону гьайын этмеге герек, къардашларым. Сонг да биз гетген жума эсгерип турадыкъ. Жамаатлар, бусурманлар, сен общий бусурманлагъа бакъгъан янда юрютмеге герек эдеплени. Шону охуй туруп биз етишдик булай эдепге: оьзюнде гьар адамны оьзюню уровенине гёре тутмакъ. Оьзюню уровенине гёре сен шону ман сёйлемек, шону ман аралыкъ юрютмек. Расулуллагь алайгьиссалату вассалам оьзюню янына бирев гелген заманында уьстюндеги абасын чечип, плащын чечип, биревню тюбюне яйгъан, шонда олтурсун деп айтып. Сонг Расулуллагь алайгьиссалату вассалам айтгъан: «إذا جاءكم كريم قوم فأكرموه». Сизин уьстюгюзге халкъ арада абурлу адам гелген заманда, сиз де шону абурлагъыз деген Расулуллагь алайгьиссалату вассалам. Абурлу адамны абурламагъа герек. Мунда башгъа адамланы сан этмей къоймагъа герек деген зат тюгюл. Сени уьстюнге бир абурлу адам гелген заманда, шогъар дин якъдан абурлу адам, яда бусурманлагъа кёмек этип абур яндан болсун, яда буса тухумдан абурлу адам болсун, шолай адам сени уьстюнге гелген заманда, бир сен танымайгъан, билмейген простой адам гелгенде йимик, шону ман аралыкъ юрютмеге ярамай. Шону ман аралыкъ юрютмеге ярамай. Расулуллагь алайгьиссалату вассалам уьйретген дарс бизге шу. Сонг адам оьзюню даражасына етишмеген адам оьр даражагъа чыкъмагъа къарай буса, мисал, илмусу ёкъ адам илмуну гьакъында сёйлемеге къарай буса, мисал учун, яда доктор илмусу ёкъ адам доктор илмуну гьакъында сёйлемеге къарай буса, шо адамгъа да айтмагъа герек: шо сени еринг тюгюл, сен де гьали бу гьакъда сёйлесенг, питнеге сен себеп боласан, къой шону деп, шону токътатмагъа герек. Дагъы да эдеплеринден биз юрютмеге герек бусурманлар бир-бирибизни арасына, шо да бусурманлар бирев-биревню айыпларын яшырмакъ. Биревню айыбын гёрген заманда, башгъа биревню ёлукъгъанда: «Гёрдюнгмю, эшитдинг, булай болду, олай болду, сен биледингми пеленкес булай зат этегенни?» — деп айтып юрютмек бизин динден тюгюл. Сен питне яясан олай этсенг. Расулуллагь алайгьиссалату вассалам айтгъан: «من ستر مؤمنا ستره الله». Ким бир муъмин адамны айыбын яшырса, Аллагь шону айыпларын яшыражакъ дей, في الدنيا والآخرة, дюньяда да, ахыратда да. Башгъа гьадисинде Расулуллагь алайгьиссалату вассалам айта: «Гьеч бир адам оьзюню муъмин дин къардашындан айыбын гёрмеди, сонг шону яшырды, إلا دخل الجنة, женнетге гирип тюгюл эсе», — дей. Сен бир бусурман адамны айыбын яшыргъан саялы, Расулуллагь алайгьиссалату вассалам айта сагъа, сен женнетге гиресен дей. Сен ону ачып юрюсенг не болар? Ону ачып юрюсенг не болар? Яшыргъан саялы женнет бола буса, яшыргъан саялы, сен ону яйма къарасанг, сагъа не болар? Къардашларым, биз муну бек билмеге герекбиз. Бизин заманда телефонларда кёп зат яйылагъан болуп къалгъан, шо тюз зат тюгюл. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: «Гьей, тили ман инангъанлар, амма тек иман юрегине гирмегенлер, сиз бусурманлагъа гъыйбат этмегиз, бусурманланы башын сёйлемегиз, бусурманланы айыпларын излеп юрюмегиз. Гертиден ким бусурман дин къардашыны айыбын излеп юрюсе, Аллагь шону айыбын излежек. Ва кимни айыбын Аллагь излесе, гьызарласа, шо адамны Аллагьу Таала шарайып этежек, оьзюню уьюню ичинден буса да, дей. Сен бир адамны айыбын къыдырмагъа къарап, бир адамны шарайып этмеге къарап айлансанг, Аллагь сени шарайып этежек, сен оьзюнгню уьюнгню ичинде кюйде де. Расулуллагь алайгьиссалату вассалам шолай дей. О саялы шу затлардан бек сакъ болмагъа герекбиз барыбыз да. Сен динни юрютеген кюйде юрютсе де, сен динни юрютеген кюйде юрютмесе де, гьали тюрлю-тюрлю кюйде англайсан динни. О мени йимик англамай деп, мен ону айыпларын къыдырып, ону айыбын чыгъарып, ону шарайып этмеге къарамагъа магъа ярамай. Расулуллагь алайгьиссалату вассалам айта, сиз шолай этмегиз, дей. Биз шолай этмейли, гьар ким бирев-биревню айыбын яшырып, бирев-биревню тюзлеп юрюсек, питне аз болажакъ, дослукъ, татывлукъ кёп болажакъ. Дагъы да эдеплеринден гьар бир бусурман этмеге герек зат, шо да, сен къачмагъа герексен, сен сакъ болмагъа герексен олай ерлерден, олай ситуациялардан, сени гьакъынгда адам яман ойлашып болагъан. Ону маънасы не затдыр? Сен адамлар ичеген ерге барасан. Сен адамлар кёбюсю гьалда гюнагь этеген ерге барасан. Яда буса гюнагьчылар булан бирче турасан, шу затдан сакъ болмагъа герек. Шу затдан сакъ болмагъа герек. Расулуллагь алайгьиссалату вассалам айта: «Иттакъу мавадиат тугьам». Сиз къоркъугъуз, сакъ болугъуз сизге подозревать этип болажакъ кюйдеги ерлени. Сени гьакъынгдан бир адамгъа яман ой гелип болагъан ерлерден сен сакъ бол. Сен берме адамгъа повод оьзюнгню гьакъынгда яман ойлашмагъа. Гьали бизин заманда бу гьар ким адамлар сюйгенин ойлашсын, мен оьзюм билемен не этегенни деп айтып, бу сёзню бир тюз яны да бар, амма тек тюз тюгюл яны да бар. Бизинкилер, гьали о адамлар кёбюсю не эте? Терис зат да этип, терис, къыйышмайгъан зат да этип, адамлар сюйгенин ойлашсын деп айта. О тюз зат тюгюл. О тюз зат тюгюл. Тоюнгну этеген заманда, о заманда айт, адамлар сюйгенин ойлашсын, мен Аллагь айтгъан кюйде этемен. Мен Аллагьны разилигин аламан деп. Эрши иш этме де этип, мен оьзюм билемен не этегенни деп айтмагъа сен тюз тюгюлсен. Расулуллагь алайгьиссалату вассалам айта: сен гюнагь этмей бусанг да, сен гюнагь этмей бусанг да, сени гьакъынгда гюнагь эте деп ойлашагъан ерлерден сакъ бол, дей. Гьали бугъар далил зат, Расулуллагь алайгьиссалату вассалам бир гезик бир къатыны булан къырда сёйлеп турагъан заманда, къаш къаралгъан вакъти, къарангы вакъти, эки асгьабасы гетген Расулуллагь алайгьиссалату вассаламны янындан. Булар салам берип, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа алгъасап юрюп йиберген. Расулуллагь алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Ала рисликума, парахат юрюгюз, бу мени къатыным Сафият», – деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам баян этген: «Бу мени къатыным, ят къатын тюгюл бу», – деп. О адамлар уялгъан: «Я Расулаллагь, сени гьакъынгда шо ойлашып болмайдыкъ биз. Сен ят къатын гиши булан эретуруп сёйлеп тура, ойлашып болмайдыкъ», – деген заманда Расулуллагь алайгьиссалату вассалам не деп айтгъан? «Сизин тамурларыгъыздан къан юрюйгендей, шайтан да юрюй», – деген. «О саялы мен айтаман сизге мени къатыным деп айтып. Бирев де айтып болмай, мен сени гьакъынгда яман ойлашмажакъ эдим», – деп. Биз, адамлар, бирев-биревню гьакъына яман ой сразу геле. Шо ой гелмесин учун сен сакъ болмагъа герексен сени гьакъынгдан яман ойлашып болагъан ерлерден. Эгер шолай ситуация болуп къалса, сени гьакъынгдан бирев, сен гюнагь, сен булай йыракъдан къарагъан заманда яда бир гиришмеген заманда сени ишинге, сен гюнагьда йимик гёрюне бусанг, сен айтмагъа герексен, шу шулай деп айтып, адамлагъа англатмагъа герексен. Шо да адамланы сакъламагъа герексен оьзюнгню гьакъынгдан яман ойлашмакъгъа. Сонг да бизин эдеплерибиз бусурманлагъа бакъгъан янда бирев-биревню гьажатларын кютмеге къарамакъ. Бирев-биревню гьажатларын кютмеге къарамакъ. Расулуллагь алайгьиссалату вассалам айта: «Аллагьу фи авнил абди ма канал абду фи авни ахигьи». Аллагьу Таала оьзюню къулуна кёмек этип туражакъ, шо къул оьзюню дин къардашына кёмек этип тургъан чакъы заман, дей. Бусурман адамны абурун, гьюрметин айтамыз Аллагьны янына. Аллагь айта, Расулуллагь алайгьиссалату вассалам Аллагьны гьакъына айта: «Сен шу бусурмангъа кёмек эт, Аллагь сагъа кёмек этежек, сен бугъар кёмек этген саялы. Сен бу бусурманны айыбын яшыр, Аллагь сеникин яшыражакъ», – дей. Сен бусурман адамны сююндюр, Аллагь сени сююндюрежек дей. Нечик уллу даражада бусурман болмакълыкъ, нечик оьр даража, нечик уллу гьюрмет бусурман болмакълыкъ. О саялы биз, Аллагьу Таала бизге имканлыкъ берсе, бир ёл ачса, биревге кёмек этмеге, биревню гьажатын кютмеге, биревню къайгъысын тайдыртмагъа, биз сююнюп, алгъасап барып шо кёмекни этмеге герекбиз, англай туруп, Аллагь бизинкин этежекни. Къачан болгъунча мен кёмек этип турайым? Я бу кёмек тарыкълар бирде де битмейми? О къачан болгъунча да бирде де битмейми деген зат, о сагъа сен шо сёзюнг булан буздунг сагъа Аллагьдан гелеген затны. Аллагьу Таала о кёмекни, о имканлыкъны, башгъа бусурмангъа кёмек этмекни сенден тайдыртып, Аллагьу Таала башгъа биревге йибережек. Адам сююнмеге герек, Аллагь сенден табала башгъа бусурманланы къыйынларын кюте буса, башгъа бусурманланы гьажатларын кюте буса, сенден табала сен сююнмеге герексен. Алимлени айтагъан дуалары бар, бизин уьйретген. Гьей Аллагь, гьей Есим Аллагь, мени къолла яхшы ишлеге, мени алышдырып къойма шо ишлерде деп айтып. Мени тайдыртып башгъа адамны къоллап къойма шо ишлерде деп айтып, алимлер тилеген дуасы бар. Биз де шону этмеге герекбиз. Гьей Есим Аллагь, динге пайда, юртгъа пайда, бусурманлагъа пайда болгъан ишлерде мени къолла, мени алышдырып, мени тайдыртып башгъа адамны салып къойма мени орнумдан деп тилемеге герекбиз барыбыз да. Расулуллагь алайгьиссалату вассалам айта. Гьали бир адам айтма бола, мен болмайман этип кёмек, мен етишмей деп. Расулуллагь алайгьиссалату вассалам айта: «من مشى في حاجة أخيه ساعة من ليل أو نهار قضاها أو لم يقضها كان خيرا له من اعتكاف شهرين». Ким бир бусурман адамны гьажатын кютмеге бир вакъти, сагьат деп айтып къояйыкъ, бир сагьат айланса бир бусурманны гьажатын кютмеге, гюндюз яда гече, шону кютсе де, кютмесе де, шо адамгъа 2 ай межитде олтуруп ибадат этип тургъандан эсе яхшыдыр шо, дей. Сен межитде олтуруп 2 ай иътикаф этмеклигинден яхшы, бир аз заман бусурман адамны гьажатына айланмакълыгъынг, сен шону кютюп болсанг да, болмасанг да. Нечик уллу затдыр, шону къутгъармагъа ярамай бизге. Дагъы да бусурманланы бирев-биревде арасында болмагъа герек затлар, жамаатларда юрюлмеге герек затлар. Гьар адам алгъасамагъа герек саламны биринчи бермеге. Саламны биринчи бермеге алгъасамагъа герекбиз барыбыз да. Салам бермек бек уллу сыйлы зат. Салам бермек бек уллу сыйлы зат. Расулуллагь алайгьиссалату вассалам айта: эки бусурман адам ёлукъса, бир-бирини къолуна алса, салам берип, Аллагьу Таала шоланы арасына берер 70 рагьмат, дей. 70 рагьмат берер, дей. Сонг айта, 69-у да арив кюйде, иржайып, гёнгюню ачылгъан кюйде бергенине болажакъ. 69, бириси болажакъ бираз гёнгю ачылмагъан кюйде яда саламны башламагъан адамгъа бири болажакъ. Саламны башлап, арив иржайып, гёнгюн алагъан кюйде салам берсе, 69 рагьмат шо адамгъа болар, дей. Бир керен «Ассаламу алейкум» деп айтсанг, 10 зувап. «Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь» деп айтсанг, 20 зувап. «Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь» — 30 зувап. Булай зат къайдан, булай зат къутгъарма яраймы бусурман адамгъа? Мунда кёп зат эсгериле, амма тек бир-эки агьамиятларын эсгерип къояйым. Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам айта, бусурманлар юрютмеге герек затлар: «إياكم ومجالسة الموتى». Сиз сакъ болугъуз деген, оьлгенлер булан олтурмакъ. Оьлгенлер булан олтурмакъдан сакъ болугъуз деген. Бу асгьабалар сразу англагъан. Оьлгенлер деген прямой маъна тюгюл, не этип буса да оьлгенлер булан олтуруп болмай. Сонг сорагъан: «ومن هم، يا رسول الله, сен оьлгенлер деп айтып кимни айтасан?» — деп. Расулуллагь алейгьиссалату вассалам айтгъан: «الأغنياء». Дюньягъа явушуп къалгъан, дюньяны сюйген байлар деген Расулуллагь алейгьиссалату вассалам. Шолар булан олтурмагъыз деген. Сонг башгъа гьадисде Пайхаммар алейгьиссалату вассаламдан геле, Расулуллагь алейгьиссалату вассалам дуа эте болгъан: «اللهم أحيني مسكينا وأمتني مسكينا واحشرني في زمرة المساكين». Гьей Есим Аллагь, мен сав тургъан чакъы заман сен мени мискин кюйде къой, мен оьлеген заманда да мискин кюйде оьлтюр, къыямат гюн тиргизеген заманда да мискинлер булан тиргиз деп айтып, Расулуллагь алейгьиссалату вассалам дуа эте болгъан. Неге экенин гьали айтажакъ. Дагъы да сен олтурма олай адамлар булан бирче, оьзлерден сен алып болмайсан дининге пайда, яда олар сенден алып болмай дининден пайда. Дин якъдан бир пайдагъыз ёкъ бирев-биревге. Шолар булан олтурмагъыз дей алайгьиссалату вассалам Пайхаммарыбыз. Агьлул гъафлат, Аллагьны динин унутгъанлар, гьар заман ёлукъгъан заманда кюлеп, иланкъа этип турма сюегенлер, гьар заман ёлукъгъан заманда дагъы хабар ёкъ, биревлени башын сёйлеме сюе адамлар. Гьали бизин нечик бола, бир нече ювукъ ёлугъа, сразу биревню башын сёйлеп башлай. Шолай ерлерде олтурмагъыз дей Расулуллагь алайгьиссалату вассалам. Биз шуланы юрютсек, къардашларым, бизин жамаатлар алгъа баражакъ, бизин жамаатлар алгъа баражакъ. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Ал-вагьдату хайрун мин жалиси су». Янгыз къалмакълыкъ яхшы деген яман къурдашдан эсе. «Вал жалису салигьу хайрун минал вагьда». Яхшы къурдаш буса, сагъа дининге пайда береген, янгызлыкъдан къолайдыр деген Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Бай адамлар булан, олай бай адамлар, оьзлер дюньяны сюювюн юрегине гийдиргенлер, олар булан бирче неге турмагъа ярамай? Неге тюгюл эсе де, олай адамлар юрегине оьктемлик, юрегине гюллев ва башгъа тюрлю затлар шоланы юрегине бола, сен шолар булан турмакъман сагъа шо югъа. Сагъа шо югъа, алимлер китапларында эсгере, сен арангъа гирип чыкъсанг, шонда ийис сагъа нечик югъа буса, шо кюйде югъа сен бир адам булан бирче турмакълыгъынг, шону гьалы сагъа. Гьали гъафлат агьлюлер булан, Аллагьны гьакъындан сёйлемей, динни гьакъындан, амма тек гьар адамны бир ювукъ адамы болмагъа герек. Аллагьны эсине салажакъ. Сагъа айтажакъ, я ёлукъгъан заманда, яда звонить этип айтажакъ. Сен гюнагьы, шу бир определённый, гьарибизни бар гюнагьларыбыз, шону ювукъ къурдашларыбыз кёбюсю биле. А нече адам бар сигарет тартагъан? Шону кёп адам билмей. Мен, мисал учун, билмейгенлер толгъан. Шоланы ювукълары биле. Шону юреги авруп шо саялы: «О, ювугъум, сен шону къойдунг шо ишингни. Сен къоймасанг, сени ишинг арив тюгюл». Намаз къылмайгъан адам бар. «Ола, сен башладынг намазынгны. Сен шо баягъы бир гюн геч къалып, сен намазынг къылмай къойгъанынг, тёледингми шону? Сен намазынг тюзлегенмисен? Сен Къуран охуймусан?» А яхшы, сен гьали биз бу дюньяда бир-бирибизге ашама барып болабыз, бир-бирибизге къонакълай барып болабыз, бирче йыбанып болабыз, отдыхгъа барып болабыз. Биз, сен де болмайсан Къуран охуп, мен де болмайман Къуран охуп. Сени де илмунг ёкъ, мени де илмум ёкъ. Ахыратда не болажакъ бизин гьалыбыз? Ювукълар бир-бирине шолай ачылып сёйлеме герек. Не этежекбиз биз ахыратда? Женнет бавларда ёлугъажакъбызмы бир-бирибиз булан? Яда буса бирев-биревню жагьаннемге тартажакъбызмы? Ола, ювугъум, шулай зат айтылынды насигьатда. Биз нечик ювукъларбыз? Къарайыкъ да, тергейик оьзюбюзню. Биз нечакъы оьзюбюзге, Аллагьгъа ювукъ этме къарайбыз бир-бирибизни? Нечакъы женнетге гирме къарайбыз бир-бирибизни? Шолай ювукълар бирев-биревге сёйлемеге герек. Сен шолай ювугъунг болгъан заманда, Аллагь учун сен ону сюеген, о да сени Аллагь учун сюеген, къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала айтажакъ: «Айнал мутахаббуна би жалали?» Къайда мен учун бир-бирин сюйгенлер? Къайда мен учун бир-бирин сюйгенлер? Къайда мен учун бир-бирине кёмек этгенлер? «Ал-явма узиллугьум фи зилли, явма ла зилла илла зилли». Мен гьали бугюн бары адам къыйналагъан заманда, бары адам гюнню иссилиги булан къыйналып турагъан заманда, мен шолагъа салкъынлыкъ берейим деп айтажакъ Аллагьу Таала. Аллагь учун бир-бирин сюйгенлеге. Шолай адамынг сени болмаса ярамай. Шолай адамынг сени болмаса ярамай. Сени бир хатанг болгъан заманда, сен де шону сёзюне тынглажакъ, о да сени сёзюнге тынглажакъ адамынг болмаса ярамай. Сен той этеген заманда, ювугъум, англайман, сагъа да къыйын, сагъа уллулар да булай айта, сен той салмасанг, музыка салмасанг, ички салмасанг, савул да тюшме бола, амма тек Аллагь учун этме шуну деп айтагъан ювугъунг болмагъа герек сени. Ва гьар бир ишде шолай. Ва гьар бир ишде шолай ювугъунг болмаса, чара ёкъдур адамгъа. Шо болмаса ярамай. Аллагьу Таала тавфикъ берсин барибизге де динибизни билмеге, динибизни юрютмеге, бусурманланы гьакъларын юрютмеге, юреклерибиз таза, ачыкъ болмагъа башгъалагъа бакъгъан янда. Аллагьу Таала гьарибизге дин къардаш насип этсин, оьзю саялы къаршылагъан йимик, биз саялы да къаршылагъан кюйде. Ва ахиру даъвана алхамдулиллагьи раббил аламин. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугьу.